Klasemen sementara Barito Putra pada BRI Liga 1 musim 2022-2023 setelah mengalahkan Rans Nusantara FC 4-1 masih berada di posisi 16. Walaupun pada musim ini kadada menggunakan sistem degradasi, namun tim kebanggaan urang banua ini terus meningkatkan performanya dengan mengganti pelatih. Klasemen sementara Barito Putra pada BRI Liga 1 musim 2022-2023 setelah mengalahkan Rans Nusantara FC 4-1 masih berada di posisi 16. Walaupun pada musim ini kadada menggunakan sistem degradasi, namun tim kebanggaan urang banua ini terus meningkatkan performanya dengan mengganti pelatih. Di sisi laga ini, manajemen Barito Putra kembali mempercayakannya pada Rahmat Darmawan, nang pada musim lalu pernah pula melatih Barito Putra. Menurut Rahmat Darmawan, pelatih Barito Putra wayah jumpa media usai laga Barito Putra versus Rans Nusantara FC di Stadion Demang Lehman Martapura, kamarian Selasa 14 Februari 2023 menyatakan, kemenangan nang didapat ini berkat adanya support dari sabarataan pihak nang telah memberikan suntikan motivasi gasan bubuhan pemain. Ya, buat saya ini sesuatu momen yang sama. Tahun lalu saya juga persis ada di posisi yang di tiga terbawah ya, tahun lalu saya masuk. Pelan di lima pertandingan saya kesulitan waktu itu karena memang itu baru banget saya di Barito. Semua pemain juga masih, bahasa Jawanya kapok ya. Tapi hari ini sudah nggak, bukan seperti orang lama lagi, saya seperti orang yang pernah kerja dengan mereka atau sebagian besar, sehingga tidak ada keraguan lagi di sana. Mereka pemain terutama improvisasinya jalan, terus keinginan mereka juga jalan. Saya hanya memfasilitasi. Rahmat Darmawan menyatakan berkeinginan untuk terus meningkatkan Barito Putra di urutan klasemen sementara, karena ini adalah suatu kewajiban bagi pelatih untuk menaikkan peringkat tersebut. Kemudian soal keinginan saya untuk bisa melepaskan dari situasi peringkat saat ini memang menjadi keinginan saya pribadi ya. Saya kepingin walaupun ada atau tidak ada degradasi, wajib tentu kita memberikan yang lebih baik lagi dari posisi sekarang. Tadi di meeting pun saya bilang, lihat standing table, itulah menjadi motivasi kamu karena nggak pantas kita ada di posisi itu. Itu yang saya sampaikan di meeting.